ánægð með sigurinn væntanlega? Já, vissulega, maður ánægð með sigurinn en hérna, maður hafði pínu áhyggjur af þessu í fyrrálegg hvernig við byrjum og hvernig við spilum þannig að við þurfum að hérna, að bara koma tilbúin í leiki og það var smá deyðir og vorum eitthvað kannski niður eftir okkur þetta síðustu tvo leiki en ánægð með hvernig við komum tilbaka í seinna leik og klárum það Hildi sé alveg sangjættir að segja að þið voru alveg út á þyki í fyrrálegg Já, það má segja það, varnarlega mjög slækir, sóknarlega svo sem bara hittum illa vorum að fá ekkert skot en hérna bara ekki að setja onni en varnarlega, við vitum hversu góður við erum varnarlega og við þurfum að leggja okkur alveg 100% fram og þá rosta erfitt að eiga við okkur. Hvað finnst þið síðan verða svona að gerast hjá okkur í seinni hálfleik? Það bara vörnin, það vörnin bara ákjæft og hérna og með því koma hraðar upp og opnar í skot og það er bara leikur. Núna, þín frammistaða í dag, hvernig metur hana? Ekkert frábæra, sko. Alls ekki, sko. Eins og bara hjá okkur öll. Við náðum, fengum alls konar opnan í seinnáleik, í pick-and-rollum og við varst að gera það ágætlega. En svona, eitt yfir varnarlega seinnáleik voru við allir bara þéttir. Núna, framöndan leikurur á móti í Tindastól. Þar sem að káliða, náttúrulega, góða minningar, hvernig heldur það veri? Það er þetta bara hérna, verður hrikalega erfitt að fara þarna upp yfir og ná í sig og hérna, það er það sem við ætlum að gera. Ég held að líka sé gott fyrir svona aðdragandana úrslagakeppni að fara þangað upp yfir og hérna, spila góðan leik í alveg hlutum og baráttu. Þannig að það verður bara hrikalega stuð. Þessi leikur svona talandi dómgæsluna hafa mikið í aða hlutverki sem þau dómararnir. Hvernig fannst þeir halda á spöðunum í þessu leik? Bara, þeir eru góðir. Þú veist, það er bara Þú veist, bæði lið, við erum að væla mikið og hérna, en það eru bara tilfinningar hjá okkur og öllum í stúkunni og þeim sem eru á vellinum og hérna, það er partur á leiknum og þeir hérna, respondiðu bara vel við því, sko. Má ekki segja, séðu alveg nokkuð öryggi með enn deildameistaratitlinn núna? Já, þú veist, við hérna ætlum að klára það og hérna, við erum að taka hvernig einasta leik alvarlega og hérna, við erum ekki að slaka þetta á. Við meðum ekki slaka svona á eins og við gerum þetta. Við þurfum að klára þetta að djúskrafti.